Alright, makosana tilowere limodzi ku khoti la Lilongwe kumeneko kuteko kuli nkhani yokhuzana anyamata a zikwanje. Tinabwera chaposachedwapa kubweretsa video imene imafotokoza kunena kuti atatapidwa onse panopa akukwanatu 11 amene amangidwa. Nambala ija yakweranso mmwamba panopa tili ndi anthu okwana 15 azikwanje amene amangidwa. Enawo kumachoka mu Lilongwe ochulukirapo ndipo enawo akuti akuchokeranso m'madera ena khangati chakudowa uku. Nkhani zawo zikulowabe mu khoti ndipono anafika mu khoti mmene nthawibe imathamangira cham'ma 12 choncho kuti akayankhe mlandu wawo. Kumene kujatu kwapezeka zonena kuti akamva mlandu umene iwowo amangidwira. Awamanga pa mlandu onena kuti iwowa ndi makosana amene anapita kukapanga zisokonizo m'boma la Dowa. Ndiye kuti kumene kuja kumponera mukumbukire kunachitika zinthu zingapo ziwiri. Choyamba kumponera kunapezeka zonena kuti magaya a Ford anamenyedwa kumene kuja kuphwanyidwa ng'oma chani. Chachiwiri ndi pamene kampeni inahita kwambiri kumene kuja kuti basi ya chipani cha DPP inapezeka kuti inaotchedwa. Komanso ndiye kuti ayina Norman Chisale ena ndi ena anapezeka kuti apangidwa atake muja Norman Chisale analiza mfuti wake uja nthawi yake ndimeneyo. Ndiye kuti kaya ndi ziwawa zake ndi ziwiri zimenezi kaya ndi chimodzi mwa ziwiri komano ziwawa zimene zinachitika kudowa ndiye kuti ndi zimene zizi akuti magaya amenewa zimakhudza ndithudi. Chifukwa cha zimenezozo iwowa akuyenera ndiye kuti ayankhe mlandu pa khoti azipange defend. Kukambano nkhani yozipanga defend. Lawyer amene akuwateteza magaya amenewa dzina lake Christopher Kambalame ndi amene wapezeka zonota amafotokoza iyayi ajaji anthu watu tapasani belo anthu wachani afusoziriyayi tisanapase belo musanayambe kufunsa za belo mlandu mukuvomera mukukana magaya onse 11 akana kuti ife sitikuvomera mlandu umene sitinapange ndifeyo sizikutikhuzeya. Basi ndi pamene kwapezeka zonena kuti chani lawyer wawo uja amapempha belo kuti apase belo. Ndi pano pabe pali kukambirana madebate onena kuti apasidwe belo komano kuchoka kumbali ya boma munthu amene akuyimira mbali ya boma lawyer wa kumbali ya boma Prescott mwayi ulipo ameneyo wapezeka zonotino wafotokoza kuti magaya amene wawa asapasidwe belo chifukwa chonena kuti pakufunikirano tsopano mboni ziyambe kubweretsedwa. Ndipo akuona kuti kumbali ya boma ali ndi mboni zokwana kaya ndi 10 kaya zimenezozo zimene zikhale zothira umboni zoona kuti magaya amene wawa anapalamula mlandu. Ndapatayamba kubweretsa mboni zimenezo pang'ono komano ndiye kuti magayiwa mlandu uyambe wayimitsidwa kaye kuchoka kumbali ya boma amapemphano jaji mlandu umuyimitse mukawuyimitsa ndi pamene tipezeko zoona kuti mukakuza tsiku lina anthu amunguwasungabe muchitokosi tsiku limenelo tidzamba kubweretsa mboni mlandu uyambe kutani kumvedwa osachedwachedwa seya. Aone kuti kumbali yolambulayi kumbali ya boma akudziwa zoona kuti magaya amene wawungowapasa sonde kuti maajenti ena kuchedwesachedwesa zinthu akhoza kukedeka amenewa. Ndati kukambano za anthu 11 kodi ndi ndani kungopanga mongo kumbutsana eti koma mayina enawo ndi mukwadziwa kale. Anthu waditu mmene tanenera muja alipo anthu okwana 11 amene atapidwa achinaphaka misale mkati mmene moma achinamono komano tingowerenga ndiye kuti onse bwinobwino kuti kodino akuti ndi ndani. Okay, abatu pali ndiye kuti Bruno Muno Magina amene uja palino Eric Phakamisa pali Devi Malamula pali Rahimu Jonathan pali Afonso Chiphwanya pali Esaya Bwanali pali ndiye kuti Alfred Dala Kadula pali Aisa Saidi pali Alameki Mandowa pali Alesta Kanjunga ndi Howard Hamza Kadango. Magaya aketu ndi amenewa amene apezeka zonoti atapidwa ndi boma ndithu. Ne mlandu wawo uli nkatibe madebelo onena kuti akhoza kupatsidwa belo leroli koma kumbali ya boma akunena kuti musapatse belo chifukwa yonena kuti
mlandu kuyenera uyime usapitirire sapa fati kufunikirabe ifeyo tikakonzekeretse mboni zathu kuti zizayambe kubwera ndi pakonzedwe date lina wa magayi akhalibe muchitokosi m'manja mwa polisi pameneno loya amene akuyimira magayi amene wakuona kuti yayi anthu atulutseni ali ndi ufulu onena kuti alandire belo komanso anthu atamakhala mulilongwe apanga mabizinesi mulilongwe mabanja awo ali komwe kuno sangathawe amene wawa chifukwa kuti mabanja awo ali komwe kuno. Anthu kuti ali ku South Africa koma mabanja awo ali ku Malawi kuno mwayiona imeneyo ndi chifukwa chimene chimukhoza kuchiona kuti no it's a lame reason chifukwa chimene chonena kuti choperewera ndithudi simunganene zonena kuti fota mabanja awo ali kuno ndi sangathawe zosatheka zimene foti iyoyo ali mabizinesi kuno sangathawe bizinesi iti anthu amatha kusamutsa kuno makapangira kaya ku Mozambique kuko kuthawa komanso apapa mukati muone bizinesi ndi kundende pamene pomwe chofunikira ndi chani kuti apulumuke athawe ndi kunota akhale ifa cha bizinesi ndi akathere kundende fazono kuti tithawe mwayiona ndifake mwina akumbali yakuboma kunena kuti magayiwa sikofunikira zonena kuti apasidwe belo magayiwa akhalibe chani m'manja mwa polisi asunge kumeneko kufikira nthawi imene milandu ipange chabe kungoti milandu ithamangisidwe kuti no chilungamo chake chirani chidziwike chifukwa chonena kuti ngati ngosalakwa ndiye kuti amasulidwa amene zimene akukhalira koma ngati no iwo andolakwa ndiye kuti pamene pakuyenera apite ndithu kundende akalaweko moyo wa kundende mwina mwake mafana ena ake amene kusogolo kuti azizalingalira zomwe zanyamulanso zikwanje angaphunzirepo kuti mwina ziwiri zitatu kunena kuti no tikanyamula zikwanje amene akuti tumadza amatithawa timangotsalapo tokha basi timangotsalapo tokha ifeyo ndife amene timakathamanga ndi maunyolo munyolo chani iwo aja ali kumanyumba kwawo nangati chairman amene amatchuka nkunoti ankati mazikwanjewo nduna ija mwayidziwa kuti imeneyoyo ili kutino panopa sikumvekanso riya ikumangokhala yokhumudwa ku parliament matsinya pa nkhope ndi zina zoterozo mwayiona imeneyo anyamata akuvutika chani sayankhule zambiri kunena kuti tikupatsiraninso ni ripoti kutengera ndi mmene lingatulukire kunena kuti kodi no apatsa belo kapena sana apatse belo tidzingosiyabe funso limodzi lomwelo magayi mukuona kuti anyamata amenewa apatsidwenso belo kachikena kapena ayi mukozeruza maganizo anu mu comment section kwa mukamaluza maganizo amene osalaso kulemekeza maganizo anzathu amene sinapange subscribe tiyeni tipangeni subscribe yolinga kuti nkhani zimene tibweresa pano zikufikani mosavuta akuti